The United Nations Development Programme, UNDP, hamutuk ho parseiru sira kontinua fó treinamentu ba ofisiál eskema empregu komunitária no enjeñeiru kompañia kona-ba implementasaun ba projetu infraestrutura komunitária ba reziliénsia iha Novo Turismo, Tersa ne'e. Reprezentante UNDP iha Timor-Leste informa, implementasaun projetu infraestrutura komunitária ba reziliénsia ne'e lori oportunidade no dezenvolvimentu ne'ebé fó benefísiu ba komunidade sira iha área rurál. We're here today for a training session that will equip local authorities and contractors with the necessary skills to implement the community employment schemes, starting with the construction that begins tomorrow, October 1st. The training lays the foundation of creating jobs, improving rural infrastructures, and making sure the benefits reach the people who need them the most. Over the next few days, the participants from 13 project sites will work together to enhance their planning, management, and delivery of this project. The community employment scheme is more than construction. It's also a chance to bring opportunities and development to benefit rural communities. Governu Japaun finansia ona orsamentu millaun 5 resin ba projetu referida, ho objetivu atu transforma komunidade sira liuhusi konstrusaun no renovasaun ba infraestrutura esensiál sira. Ami-nia objetivu maka atu transforma komunidade sira liuhusi konstrusaun no renovasaun ba infraestrutura esensiál sira, hanesan ponte sira, sistema abastesimentu bee nian, no instalasaun sira médiku no amentu nian iha munisípiu sira ne'ebé dook. Ida-ne'e la'ós de'it hatán ba nesesidade imediata sira, maibé mós hametin reziliénsia ba tempu naruk hosi komunidade sira-ne'e. Diretór Jerál Desentralizasaun, Governu Lokál iha Ministériu Administrasaun Estatál agradese ba UNDP ho Governu Japaun nia komitmentu tanba fó ona apoiu ba dezenvolvimentu iha Timor-Leste. Governu apresia tebes esforsu sira ne'ebé hala'o liuhusi rejime empregu komunitáriu nian. Inisiativa ida-ne'e kontribui diretamente ba ita-nia prioridade nasionál sira liuhusi kria empregu, hadi'a kondisoens moris, no harii infraestrutura rurál esensiál tebetebes no importante liu no atinje ita-nia vizaun atu asegura katak suku ida-idak iha kondisoens mínimu ba infraestrutura bázika no servisu sira. Ministériu Administrasaun Estatál hakarak husu autoridade lokál hotu-hotu, liuliu na'in xefe suku sira, husi parte Bobonaro, Likisá, Ermera, no mós RAEOA, kontratór no líder komunitáriu sira, atu ativamente suporta programa ne'e, tanba ita-boot nia lideransa no kooperasaun importante tebetebes atu asegura no fó susesu ba projetu hirak ne'ebé atu fó benefísiu direta no atinje boot iha komunidade rurál nia leet ho maneira sustentável no inkluzivu. Enkuantu projetu infraestrutura komunitária ba reziliénsia ne'e hahú implementa iha fulan Abríl tinan 2023, no sei remata iha fulan Marsu tinan 2027. Daudaun ne'e projetu referida implementa hela iha munisípiu haat hanesan Bobonaro, Likisá, Ermera no Rejiaun Administrativa Espesiál Oekusi Ambeno, RAEOA.